ntacyo tuzaba kubera yuko turi muri we. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tuge kandi kongera tuvuge ngo nta yindi mana tuziringira. Bwana asifiwe. Kandi zayo tuzashira munsi zacu. Tuzamure ibiganza. Amen. Yakoze bino na biriya Nashima. yavuze bino bigatungana byose. Nashima. Yambabariye ibyaha. Nashima. Uwo Yesu namushima. biza bigenda kandi bigatungana. Mufate udutambaro none muri biriya ni ugusaba kugira ngo twese dufatikane, ntabwo ari ugutegeka. Nuzana ritirisha mu nzu y'Imana tunezerwe, ariko wemere mwebwe muri hano ushandabuke tumenye Imana y'ijuru.
n'abapapa n'abakuru banje n'abarumuna banje bababwira ngo kuriya kudumiye cyangwa se gushamburiye ntabwo ari ukuvuga ngo nabi ngo ndahagarara hano muvugire kudumira ni guhera aya masaha. Bwana sifiwe. Ugakubita ikibazo kiri imbere yawe kikariduka mu izina rya Yesu. Amen. Bwana sifiwe. Kinanira Imana wabikoze mu kuri no mu mwuka, noneho ugafata ikibazo cyawe ukamugishira imbere. Amurena kida bangurinda ba bazuriho zarinde sampe hari indirimbo indimo yiringara kudayiga cyane nazalaga yakotelengana namokiliye mutaya masuna nabisoyi kwa Yesu mwanongo ligasoni masi Yesu wakabeliga bongo tuzayiririmba mu bukwe bwiyo shiramo turacyari Thank you.
Baba